net Ufähgkeet a Begabung feelt an et onendlech schwéier ass, dem Leed ze widderstoen. Fir Begabung a Fähgkeet awer Geschenker, déi s du eis gëss. O Här, gëff eis Fähgkeet a maach eis würdeg, fir datt mir eis als äusserst standhaft erweisen, dëser Welt an all hire Mënschen esou d'Feier vun denger Léift umaachen an esou wéi Kaarzen hell mat opzierender Flam brennen an eise stralende Glanz verbreeden. O Här vum Kinnekräich, erléis eis vun dëser Welt, vun eidelen Abildungen, a féier eis an d'Räich vun der Wonnerlechkeet. Maach eis ganz frei vun dësem niddrege Liewen a looss eis geséint si mat de räiche Geschenker vum Kinnekräich. Befrei eis vun dëser Welt vum Näischt, déi just den Uschäin vun der Realiteit huet, a gëff eis éiwegt Liewen. Schenk eis Freed a Pleséier a gënn eis Frousinn an Zefriddenheet. Tréischt eis Häerzer a gëff eise Séile Fridden a Rou, sou datt, wa mir an däi Räich eropkommen, mir deng Presenz erreechen an eis an de Räicher da uewe glécklech fillen. Du bass deen, dee gëtt, de Schenkenden, den Allmächtegen.